jibuna ese idere toro jibuna toro busia iga bune ambe akogenda momoro jibuna ambe kona kogenda okolanga abagusi to amuire ndotagete bono na intwe kero kyo president mbale ngaba yegene tenga sana bara tokonyo mugusi abe president mwegene te boy dia mana mama ete mwana ominto matiam na tene na so president tiango tomo sabe na ande tomo support ya stokonya lakini ntoko koreke onya ndo ikwere chester as voters kune principle ya teba bari batabu ache dikad tiango tuensp tore chester ga chiki dikad na jira to konya so wa chukura na ande bari to bugate che dikad kiri chinkoro chia chenjiri gosena arakata to lakini ayobwate eri enkoro na into to ire bone chinya chikoro ku maisha kane ari torake chukura na inde to sabere account ye to mono akaroma wasoma ani chinga seti na inu nka amore moroje buna account ye te bwa to bokon ko account assembly paka set services kita ikorwe ya se account iko injira yo katora akonye ada tanyo gosama no waka chikura pia 2027 ekara to weta kanyora tibagari yo waka chikura ekara to chora bagambi bari bara akonye county ye wono njena tenenire kuno yo mase bari bata edo chikubori kerogo yo wasana igen ndongo baderi abantu baminto ngeringa njeno mo Kristo na ande kerogeke igongo tenena for the glory of God. Tari asenjo manyene for the glory of God. Egere abantu baitu banyore service eriba kuene to konyo. Taye yobo kuru. Uma etega asia saneta no kora jibese kiruchi arukuru national government chia chira chia tumekirobia. Lakini onyore na rochi oje chia sirabone ambe obosaiga. Chiaja chiasire mbeo kusaiga county ye kote bosu no ana amajo ta jonyo renga etangie ke jingoro chirense ko sala amaja ko sona witekaya njebono gonko basabe gonko ba request mo sabere na san konye morore service toraba ase county ye ko ase kro kyo basane wajira ryoka ndia mwana umwana ominta iga onkeo isosa inka iga ruete bare ngaba maete isosa ndia mwana digambate bya bantu komonene ane kanisa tori njena nakonyora muntu bwato bongaini una isosa no mosani onale togotara nere akinyo bongaini obwate nyasamo ile no kwanene mwari wacha mara motema morore bokichoreye na kiwo chinji ebinde binge moroje kuna toko bwata na twaru wheelchairs twaru matunda passion fruits and other empowerment ebinde binde toko kwa igo ariko basaba mo ligere resource around ye biya